Lu didik kita anaknya, Masya Allah, baba lu cuma tamat SD, lu kudu sarjana. Baba lu cuma jadi RT, lu camat. Baba lu tukang tambal ban, lu kudu punya pabrik ban. Biarin baba lu pala jadi kaki, kaki jadi pala, asal lu tetap sekolah. Perjuangannya luar biasa emak bapak kita. Emak udah mati, bapak udah mati, boro-boro dia datang ziarah setahun sekali, mau lebaran doang, hidup pengki je bawa, pacul je bawa, je korein kuburan, gua lo kembang sampai 3 plastik je bawain, air mawar 3 ember dia siramin, emaknya sampai gelagapan dalam kubur. Ya Allah, udah begitu bukan doa lagi, aja ngomong tuh kuburan, Assalamualaikum nya nih, lu biar tahu ya nih, gue mau datang kemarin nih, gue mau bilangin doang nya, ntar habis lebaran gue mau hajatan, doain ya biar jangan hujan, biar tamu datang banyak kayaknya ya. Tuh emak kalau bisa hidup dicekek tuh bocah. Deketin Munkar Nakir ini dia, mau gue lagi tungguin lu ya, nyampe juga lu. Ditanya sama Munkar Nakir, Munkar nanya duluan, kata Nakir, lu nanya kar, siap Kir. Ya dia boleh kok, karkir-karkir aja orang CS-nya. Oke kar kalau begitu ya, lu nanya duluan, oke Kir, siap. Marah buka, nyaut, kagak nyaut, diem aja. Nakir ngapa dia kar? Au budek kali dia. Coba gantian Kir, Nakir nanya, marah buka, kagak nyaut juga. Sekarang bagi tugas Kir, lu ambil pentungan. Pentungan malaikat Pak Bu kalau digotong manusia seluruh dunia kagak bakal keangkat saking beratnya. Berangkat Nakir ngambil pentungan, OTW naik Grab sesuai aplikasi, bawa pentungan. Ditanya Munkar Nakir kagak nyaut, marah buka, hajar Kir, siap kar, bedik bedik bugir, langsung sedih-sedihnya mental, kulitnya copot, tulangnya mental, po tulang mental nih, tulang mental, tulang mental, tulang mental, tulang, tulang mental, mental, kulit copot, kulit copot, kulit copot, kulit copot, copot. Baru teriak dia merasa menyesal. Apa teriakannya? Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu wa akum minas solihin. Ya Allah ya Rabb, balikin saya ke dunia apa bentar aja, bentar. Saya mau ngaji, saya mau sembahyang, saya mau ibadah, saya mau sedekah. Malaikat ngomong, kemarin kemana aja lu? Budek lu dibilangin lu budek lu, ngaji nggak pernah ngaji lu, malah ustad lu ngomong-ngomongin, ustad lu kata-katain, ustad lu gosipin, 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 dikata si nikah ketujuh ini ustad lu gosip. Begini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua, nyakitin semua, nyakitin semua. Emang mati bahasa Arab, jadi bukan kasar. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, nggak ada wa ma meninggal. Kata siapa? Kata yang masih hidup, yang lagi ngalamin pindah. Apa yang beliau tunggu para almarhumin? Doa yang kita panjatkan. Orang meninggal dunia kayak orang tenggelam di laut, lagi tenggelam pok, lagi cengap-cengapan di laut, dikirimin duit kagak bakal mau, 2 karung, 3 karung, motor, mobil, semua barang-barang nggak mau. Yang dia mau apa? Dia tungguin doa yang ditunggu dari anak, cucu, mantu, keluarga, dan anak orang-orang lain, doa dari sahabat-sahabatnya. Maka ini hari mereka almarhumin wal marhumat girang gembira dapat kiriman doa. Bukan beliau yang saja yang kita haulkan dapat kiriman doa, tapi ibu, bapak, emak, keluarga yang sudah nggak ada, yang kita hadir hari ini, insya Allah mereka dapat cipratan doa. Yang kedua, manfaatnya haul buat siapa? Buat orang yang bikinin haul. Siapa? Gus Aldi beserta keluarga hari ini jauh-jauh hari, udah jauh-jauh hari sama keluarga, anak cucu mantu mau bikin haul luar biasa. Anak pertama ngomong, nih bagaimana kira-kira kita mau haul bapak nih ya, kita kumpul bareng-bareng, lu punya kesanggupan berapa? Kata anak yang kedua, udah mah urusan tenda, sound system, panggung gua yang tanggung jawab. Anak yang kedua nyaut, ya udah urusan catering gua, tenang aja. Terus bagaimana nih, ono cucu mantu bagaimana ya Allah, bagaimana ya, emang kerja kagak, gajian belum ini, bagaimana ya, udah biarin demang, saya mau bantuin gelar-gelarin tiker aja. Yang gelar-gelarin tiker tetap dapat pahala. Ini tanda bakti seorang anak kepada orang tua. Ini tanda bakti seorang anak kepada orang tua, mendoakan. Makanya kalau bicara bakti kita Bu, belum seberapa. Ini belum seberapa kita bikin haul. Ada orang kampung saya po, babonya mati tuh bocah. Tahlil malam pertama, kedua, ketiga, sampai malam keenam baru ngomong, ngeluh aja ngeluh. Ya Allah tad, puyang bata. Ya Allah, ini tahlil mulu tiap malam ini udah begadang, kurang tidur ini. Mana mikirin besok malam ketujuh, ongkos dari mana ini lagian, aki-aki pakai mati. Dia kata gitu sama dia. Saya bilang, lu belum seberapa lu baru 7 malam gadangin orang tua lu berapa tahun digadangin? Apalagi jasa emak lu, Masya Allah. Nih kita bang bicara haul emak nih. Emak, Masya Allah. Emak, orang tua yang namanya emak. Emak jasanya paling gede. Satu orang emak bisa ngerawat 10 orang anak. Tapi 10 orang anak belum tentu bisa ngerawat satu orang emak. Bener kok? Berapa banyak anak pada sukses tapi emaknya terlantar. Bener bu? Tuh hebatnya emak. Satu emak bisa ngerawat 10 orang anak. Apa bapak kita nggak hebat? Hebatan lagi. Satu bapak bisa ngerawat 4 emak. Ini buat kita bang. Jangan harap kita meninggal dunia didoain sama anak kita. Kalau sekarang aja kita udah nggak mau doain orang tua. Bener bu? Anak bagaimana orang tua? Ma fil aba fil abna. Yang dikerjain orang tua bakal dikerjakan anak. Kalau babanya kalong, anak kampret. Lah babanya nyolong, anak nyopet. Fotokopi bagaimana aslinya. Kita kepengen anak-anak kita nih, kita kepengen nih enggak sebagai anak orang tua. Masya Allah bu, bakti kita satu aja bakti, karena ridho Allah tergantung mereka kedua orang tua. Nih haul manfaatnya nih Gus Aldi, ya Allah mengeluarkan harta, tenaga, pikiran untuk acara hari ini. Yakin Gus dibalas oleh Allah lebih dari apa yang kita keluarin. Buat orang tua jangan pakai pelit-pelit, medit pakai perhitungan banget. Lah emak masih hidup udah tua, udah nenek-nenek tuh emak, ya Allah emak kalau udah tua kok balik kayak bocah lagi. Yang diminta yang kagak, yang diminta yang aneh-aneh. Lebaran datang kita ke rumahnya, ya Allah malam takbiran bawain makanan dulu. Assalamualaikum ya, Mbak. Assalamualaikum ya. Nenek tidur kali malam takbiran, assalamualaikum ya. Lu nyampe ji masalah. Ya lebaran lu bikin apa-apa ini? Bikin opor ayam doang ini sama tupat. Nah, emang lu punya ayam nih? Oh laki saya ayam siapa ditangkap? Kita taruh sana, Masya Allah kita bagi, kita bawain emak udah tua kok, Masya Allah. Jangan kita datang ke rumahnya bawa makanan, bawa tentengan, enggak, emak enggak ngarepin itu. Kita datang aja udah girang hatinya, pulang gegemin duit 100.000 tuh emak, duit diciumin sama emak, pakai ngomong rintih ya, Ji, lu pakai bagi gua. Emang lu punya duit Ji, gua doain biar sehat tuh panjang umur, murah rezeki bisa ngurusin anak. Emak doanya merutuk ke petasan parung. Ini maka agak main ke rumahnya, ya Allahnya, masa kadapnya nyak numpang mindo apa mindo ke rumahnya. Niatnya pakai cincin abi, cincin emaknya jiroror sial jangkalan. Emak udah mati, bapak udah mati, boro-boro dia datang ziarah setahun sekali mau lebaran doang, ide pengki je bawa, pacul je bawa, je korein kuburan, gua kembang sampai 3 plastik je bawain, air mawar 3 ember je siramin, emaknya sampai gelagapan dalam kubur. Ya Allah. Udah begitu bukan doa lagi, jangan ngomong tuh kuburan. Assalamualaikum nya, nih lu biar tahu ya, nih gue mau datang kemarin nih, gue mau bilangin doang nya, ntar habis lebaran gue mau hajatan, doainnya biar jangan hujan, biar tamu datang banyak ya. Tuh mak kalau bisa hidup dicekek tuh bocah. Masya Allah luar biasa bu, nggak ada ruginya. Tahadus perjuangannya luar biasa. Pengen anaknya apa? Supaya anak gua jangan sampai gua kayak gua tuh orang tua dulu. Tong, bi, baba lu nih, ya nggak? Jangan sampai lu kayak gua tuh orang tua lu didik kita anaknya, Masya Allah. Baba lu cuma tamat SD, lu kudu sarjana. Baba lu cuma jadi RT, lu camat. Baba lu tukang tambal ban, lu kudu punya pabrik ban. Biarin baba lu pala jadi kaki, kaki jadi pala, asal lu tetap sekolah. Perjuangannya luar biasa, mak bapak kita. Makanya hari ini kita tenang, Bang. Ya Allah, terasa baru sekarang. Kenapa? Karena orang tua keramat buat kita. Ini haul yang kita doakan beliau, guru kita, orang tua kita. Saya yakin girang gembira senyum melihat kehadiran kita semua mendoakan mereka almarhumin wal marhumat. Alhamdulillah. Yang ketiga, manfaatnya haul buat siapa? Buat orang yang datang haul. Siapa itu? Kita semua yang hadir pada hari ini. Bermanfaat buat kita, diingatkan kembali bahwa kita bakal nyusul seperti almarhum. Maka orang yang meninggal dunia disebut telah berpulang ke rahmatullah. Kekatnya enak. Setelah kita acara hari ini di rumah Gus Aldi, kita bakal pulang ke rumah masing-masing. Enak gak? Enak. Kenapa enak? Karena bau besek. Setelah kita tinggal di Teluk Jambe, bakal pulang kita kemana? ke rahmatullah. Enak, Bu? Nah, lu pengen kata enak, takut besok. Lempangan ini ngomong enak rada berat nih, Bang. Rada berat ngomong ini, lu pulang nih ngomong enak. Berat, kenapa masih berat? Masih ada yang ganjel di hati kita. Apa yang ganjel? Bekal belum cukup. Bekal belum cukup. Maka momentum kita mumpung masih diberikan sehat, kesempatan, ayo manfaatkan buat taqarrub kepada Allah. Kita semua pasti nyusul, bakal meninggal dunia, masuk alam barzah. Orang yang beriman, orang yang bertakwa, ditanya munkar nakir, nyamperin munkar nakir, enggak pakai serem-serem nanyanya, kok Bang ngajak kongkok dalam kubur munkar nakir. Assalamualaikum Ji, lu nyampe tuh. Iya, ini malaikat, sehat, gimana truk nyampe kabarnya? Alhamdulillah. Oh iya, ibu mau nanya Ji, melu ini apa ngopi dulu kali, ngopi ya, ngopi, ditawarin ngopi kita kok munkar nakir, ngopi ya Ji, Masya Allah enak ya, enak ya. Gue mau nanya sama lu nih ya, nih dijawab ya, marabbuka. Kita jawab Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi wal Islamu dini wal Ka'batu qiblati wal mu'minuna ikhwani wal Qur'anu imami. Lah lu gak apa amat Ji, dah gue minggir, merat Bang munkar nakir, mantok becir. Datang perempuan nemenin, tinggi putih cakep indah luar biasa, tangannya bengkok batang waru, betisnya bunting padi, matanya kubil bagong dia banget Bu, leher-leher soang bisa nyium muter, cius, leher soang kan panjang, biji matanya gede kagak kecil kagak tuh, bidadari nemenin kita, Masya Allah, bibirnya kayak delima di belah 4, kalau delima di belah 2 kegedean Bang, kalau kegedean doer, masa bidadari doer. Kita nanya tuh orang cantik begitu, man anta lam ara fid dunya ajmal minka, siapa anda sehingga pernah lihat orang secakap anda? Orang itu menjawab, ana amaluka soleh, akulah amalmu yang soleh yang nemenin kamu dalam kubur. Alhamdulillah. Tapi sebaliknya orang yang gak pernah ibadah, gak pernah berbuat amal soleh, dikasih nikmat panjang umur, rumah dekat masjid gak pernah nginjak masjid, duit banyak, harta banyak, pelit, medit, koret, butut gasiran, pantai kuning, bol nontot, amanah yatim kejamnya 17 setan, pelit, medit. Jangankan buat orang lain, buat diri sendiri pelit. Punya duit 10.000, perutnya lapar, mikir-mikir, gue beli nasi goreng habis nih, jangan. Bener duitnya utuh ceban, cuma tidur utuh sebarang ambang. Rasain lu, pelit sendiri, begitu bo. Orang pelit medit itu bu Allah, nyeduh kopi aja ampasnya dijemur. Pelit banget, makan launya ikan habis, kepala jadi kerupuk semua, kucing melongo nungguin pala. Apalagi ibu-ibu sekarang masak udah kebanyakan pakai presto, tulang hancur semua di presto, kucing pada kurus nggak bisa tulang. Pelit medit, pendek kata nggak pernah berbuat amal soleh, rumah dekat masjid kagak pernah nginjak masjid, sama pengajian rada gedeg, sama ustadz rada benci, saban malam kerjanya nyekek botol mulu. Kenapa itu botol lehernya kecil? Karena dicekekin mulu tiap malam sama dia. Pendek kata nggak pernah berbuat amal soleh, masuk ke dalam kubur, munkar nakir paling bengis, ngedeketin munkar nakir. Ini dia, mau gue lagi tungguin lu ya, nyampe juga lu. Ditanya sama munkar nakir, munkar nanya duluan, kata nakir, lu nanya kar, siap kir. Ya dia boleh kok, karkir aja orang CS nya. Oke kar kalau begitu ya, lu nanya duluan, oke kir, siap. Marah buka, nyaut, kagak nyaut, diem aja. Nakir ngapa dia kar? Au budek kali dia. Coba gantian kir, nakir nanya, marah buka, kagak nyaut juga. Sekarang bagi tugas kir, lu ambil pentungan. Pentungan malaikat Pak Bu kalau digotong manusia seluruh dunia kagak bakal keangkat saking beratnya. Berangkat nakir ngambil pentungan, OTW naik Grab sesuai aplikasi, bawa pentungan. Ditanya memunkar nakir kagak nyaut, marah buka, hajar kir, siap kar, bedik cugir, langsung sedih-sedihnya mental, kulitnya copot, tulangnya mental, po tulang mental nih, tulang mental, tulang mental, tulang mental, tulang mental, mental, kulit copot, kulit copot, kulit copot, kulit copot, copot. Baru teriak dia merasa menyesal. Apa teriakannya? Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu wa akum minas solihin. Ya Allah ya Rabb, balikin saya ke dunia apa bentar aja, bentar. Saya mau ngaji, saya mau sembahyang, saya mau ibadah, saya mau sedekah. Malaikat ngomong, kemarin kemana aja lu? Budek lu, dibilangin lu budek lu, ngaji nggak pernah ngaji lu, malah ustad lu ngomongin, ustad lu kata-katain, ustad lu gosipin, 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 dikata si nikah ketujuh ini ustad lu gosip. Ini dia nih.